Ang tema, ang tunay na pagpakumbaba. Yaon ang tunay na kapakumbabaan, kun ang saro danay na nagsasarig sa Diyos. Ang mga napapagal kaipuhan na magdulok sa kagurangnan, na iyo ang ministro nin kapahingaloan. Sa selebrasyon kan Eucharistia, magkasararo kita sa pagpamibi na lugod, mapasatuya ang balaog ni Kristo na nagpahiling kan tunay na espiritu nin pagpakumbaba. Ang misa po ngunyan, panginginutan ni Reverendo Padre Larry Nagales. Matindog po ang gabos, asin maugma niya tong awiton, ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangdantaan, pagkamot kan Dios, asin pakisumaro, kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu.
Matugang ako ang taas na mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, Makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan kang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa lagang katulungan, sa mga tao, marahayan buo. Ginoong hawin ka, pinurukyaw ni sinasambali ikaw, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ito. Huli ka, dakula mo, pangurawayan. Pagurang na Diyos, aden langit nun, Diyos sa makakamhan. Pagurang nan ating bukod Yesu Cristo, pagurang na Diyos, Pangero ang Diyos, ako'y ka naman. Kay mga kasalan ka ginawa, pakerati kami. Ikaw ang nagpapara kay mga kasalan ka ginawa. Ang sarap pakimahura, ikaw na nagpapara sa tukan naman, pakerati kami. Kasanaan, pagurangan, ikasanaan, oro, kahalangkan. Yesu Cristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban sa imong mga paratubod. Tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinaawas mo, sa kaorip na nin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki,
kay bamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Anenot na babasahon nagpapahayag na anhade na madatong nagpahiling nin tunay na kapakumbabaan, bakong kapaabaw-abawan. Hinanyugon po niya to anenot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Ini ang sabi nin kagurangnan, magugma ka nin marhay o aking babae nin Siyon. Magkurahaw ka nin makusog o aking babae nin Jerusalem. Uyaan sa imong hade, minadatong sa imo. Siya mamumurawayon asin madadaog. Mapakumbaba asin mangangabayo sa sarong asno. Sa sarong ugbon na lalaki kan asno. Rarauton mo ang lunadan na hali sa Ephraim, asin ang kabayong panlaban na hali sa Jerusalem. Asin ang ralaban sa iyang hahaleon. Asin ang katuninongan sa iyang ipagbubuot sa mga banwaan. Siya magahade poon sa dagat, sagkod sa dagat. Poon sa salog, sagkod sa poro kandaga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, pag-uumawon ko ang sa imong ngaran, sagkod paman, hade ko asin Diyos ko. Pag-uumawon ko an sa imong ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Madangog ako kung ano, anitataram ning Diyos na kagurangnan. Katuninongan an sa iyang itataram na sa iyang banwaan, an sa iyang kaligtasan andam para sa may takot sa iya. Tanganing an kamurawayan, magdanay sa satong banwaan. Pag-uumawon ko an sa imong ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. An pagkaherak asin pagkamaimbod, magkakabilangan, an katanosan asin katuninongan, maghahadokan. An pagkamaimbod, matubo gikan sa daga, an katanosan, madungaw hale sa langit. Pag-uumawon ko an sa imong ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Susog ki San Pablo, ang Espiritu ni Kristo dapat na mag-erok sa satuyang mga puso. Ang Espiritong ini, iyo ang mabangon sa to sa buhay na daing kasagkoran. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa ngaran ni Kristo, katotoohan ang sinasabi ko, dai ako nagpuputik. Saksi ang sakong konsyensya sa liwanag kan Espiritu Santo. Ini ang buot kong sabihon, kaniguan na gayo ang sakong kamunduan, mayong patod ang sakong kasakitan. Minamaawot kong makondinar, asin makasiblag ki Kristo. Kung huli ka ini, matabangan ko ang sakong mga tugang, sakong mga kadugo, asin mga kalaman, mga kapwa ko Israelita. Sinda ginibong mga aki, sa sainda itinao ang kamurawayan asin mga tipan, para sa sainda ang tugon asin kulto. Yaon sa inda ang mga panuga, gikan sinda sa mga patriarka, gikan sa saindang laman asin dugo, si Kristo na urog sa gabos. Diyos, sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
kaguranglan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaya itong panahon, si Jesus nagsabi, nagpapasalamat ako sa imo, Ama, kagurangnan, kan langit at sindaga. Hulit na itinago mo sa ang mga bagay na ini sa mga madunong, sa kamatali. Asin ihinayag mo sa mga musmos. Opo, O Ama, hulit na siring an napagmarhay sa atubang mo. An gabos, ipinaubaya sako kan sakong Ama, asin mayo nin nakakamidbid sa aki, kundi an Ama. Asin mayo nin nakakamidbid sa Ama, kundi an aki, asin an buot pahayagan kan aki. Madya kamo sako, kamo gabos na napapagal, asin nagagabatan, asin tatawan ko kamo nin kahingaluan. So ngayaan sa kong sakal, asin makanood kamo sako. Hulita ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso. Asin makakakua kamo nin kapahingaluan para sa indong kalag. Taan sa kong sakal, masayon, asin an sa kong pasan, magian. An marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po para sa humiliya. Diyos marahay na hapon po sa inyong gabos mga tugang. Salamat po sa sampulong nagsimbag, mga yaraon lang digdi. Digdi mayong nagsimbag. Maray na hapon po sa inyong gabos. Mayo pa talaga kulang ang boses. Nakakaandal lugod na mag-sermon, mag-humili. Uliton ko raw po, maray na hapon po kaninyong amin. Pakisabihin raw po kakaabay mo, maray na hapon. Diri pa talaga. Anyway, mga tugang, para kanino kayo nagpapakapagod? Para kisay kita nagpapakapagal. May manlain-lain kitang pinaguhugutan kan sa tuyang kinakapagalan. And rest is our brain's immediate response to our tired bodies. Pati ding microphone, napapagal na. Nag-uuda-uda naman. Rest is our brain's immediate response to our tired bodies. Get some rest. Magpahingalo ka or gusto mo nang maghingalo? May pagkakaiba po ano? Magpahingalo o gusto mo nang maghingalo? Make some rest or rest in peace. Magpili na po kamo dyan kung anong gusto nindo. Ano? An immediate response ta, pag kita napapagal, iyon na pagpahingalo. Because as a human, we are perfectly imperfect human beings. Nakakamati kita nin kapagalan. And iba-iba ang hugot kan sa tuyang kapagalan. May napapagal sa tuya sa indang trabaho. An iba, pagal na sa indang relasyon. Pagod ng magmahal kasi ikaw lang naman ang nagmamahal. Kaya nakakapagod. Mga tugang, aram nin mahal na Diyos, na kita makaka-experience nin kapagalan. Nin hulit tadayan mahal na Diyos nagpromesa nin kagianan sa satuyang pagkabuhay. Puon pa sana sa gospel na satuyang nabasa, pa sanun nindo ang sakuyang sakal, asin magsunod kamo sako.
Dahil man sinabi ni mahal na Diyos na tatanggalon ko an sa imong sakal. Sabi niya, paasanon mo an sa imong sakal, asin magsunod ka sa sakuya. Pwede man ko ta na nasabihon ni Jesus, halion ko an sa imong sakal. But Jesus told us, sa lungon nindo an sa indong sakal, asin magsunod ka mo sako. Sa lungon nindo ang sakong sakal, and let us carry it with Jesus. This is what our gospel is trying to invite every one of us. So ngayon nindo ang sa indong sakal, asin magsunod kamo sa sakuya. Carrying our yoke with Jesus is finding rest with Him. Real talk, mga tugang, igwa kita nin ibang-ibang konsepto nin pagpapahingalo. Para sa tuya, an iba nagpapahingalo, o an konsepto ni dakan pagpahingalo, magkaigwan ning bakasyon. An iba, nag-out of town. Relaxation, mapamasahe. Massage, bakong masahe, mapamasahe sa auto. Ang iba, movie marathon. Ang iba may pa-swimming and kadakol. Ini ang konsepto ta kan pagre-rest o pagpapahingalo. Yes, nakaka-rest kita, but the rest is momentary. Di ba po? After ta mag-swimming, what comes next? Salamat sa nagsisimbag. After ta mag-swimming, sunburn, mapagal. Ay iba nga ni, nag-aalok pa after mag-swimming. Di ba? Out of town, nag-ani ka sa to, ibang nasyon, pagbalik mo, ano reklamo? Dana ko, sintabo. Nakapaingalo, pero pakatapos, momentary and rest. Mapagal, at nagpaingalo, tapos mapagal. And then, lapang gasto. Mga tugang, let us rest with Jesus. Inianalok niya sa tuya. Rest with me. Find rest in me. Mga tugang, when we find rest in Jesus, Jesus promised us that He will refresh us. When we rest with Jesus, He promised to us na tatawan niya kita o iibahan niya kita kay Amang Diyos sa gabos na lakaw kan sa tuyang pagkabuhay. He promised to have Him as our eternal companion. When we rest with Jesus, He promised that He will satisfy us. When we rest with Jesus, He promised that He will give us a tranquil life. Mga ngud, aram ko na po ang simbag sa hapot na bakit malungkot ang beshi ko? Isipon niyo, bakit malungkot ang beshi ko? Ang simbag, siguro ang simbag, bako po itong, kasi malungkot ang lola mo. Bako, bakit malungkot ang beshi ko? And bakit parang pagod ang beshi ko? And bakit parang burdened ang beshi ko? Kasi wala ang Diyos sa feeling mo. Maayo kaya ang Diyos sa kaibahan niya to. Dahil hindi natin kasama si Jesus, kaya malungkot, nakakapagod ang buhay mo. My dear friends, let us indeed come and have a rest with Jesus. Please stand.
bilang sarong komunidad na tiripon sa pagsamba asin nagsasarig sa maumuton na pangataman kan Diyos. Idulot niya to ang gabos na pangangaipo sa langit nun na Ama. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, maggiya sa to sa mga dalan nin katuninungan, asin pakipag-ulian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawawaaran na nin paglaom, huli kan gabat nin sa indang mga kahaditan, asin kadipisilan sa buhay, makanood na magsarig sa pangataman ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan sa tong mga tataramon, asin gibo, tunay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagkamuot ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan mga naghehelang, asin mga nagsasakit, mag-ako gikan sa Diyos nin mamumuton na karahayan, nagrarangarang na presensya, asin nakakaumay na katuninongan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan mga gadan, mag-ugma sa kaugmahan, na daing kasagkuran sa kahadean nin Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, an sa imong aki nanuga, na mawaras sa mo nin kapahingaluan, kun kami nagagabatan sa buhay. Tuguti kaming dani na magsimbag sa iyang paggiya, asin pakusog ka kami, na maging mga kasangkapan nin sa iyang katuninongan. Siya na nabubuhay, asin nagahad, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa pagdulot kan mga atang.
Magpamipikaw matugang, tangalan sa kwasan ng saintong atang, maako malugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na nagpakanigong naghihimo, kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami warasan na huli kan banal na atang, maging maninigoan sa mong mga paglingkod, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos na nakakaligtas na danay, asin minsan saen. Magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na diing kasagkoran. Siya na naherak sa sala nin tao, mapakumbabang namundag sa Virhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas sa amo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na diing kasagkoran. Kaya kairiba kan mga koron nin mga angheles, sarabay kami nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. magluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, papanalakan ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tenang sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. My Lord and my God. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kali sa singeraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tenan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napahubuluson para sa Indo asin para sa dakol, inipaggibuhon nindo sa pagromdom sako. My Lord and my God, I am never worthy to offer the sacrifice of yours. I am sinful, O Lord. I am never worthy to offer the sacrifice in your presence. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkahera kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo. Magkanigong magin kaheras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagnangahas kita na mag-awit. Sa langit magdatong ang kadehan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiri sa langit. Sa samong mga kasalan, sining na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap,
magindanin na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingan sa mga kasalan ko dan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Ang pagsalakan sa imong hawak asin dugo Hesu Kristong kagurangnan, magdarulugod sa mga minaako kaini sa buwan ng Diyos. Hesu Kristong kagurangnan, akin ng Diyos sa buhay. Magluhod po. Uyaan, kordero kan Diyos. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami na ang banal na sakripisyo na samong dinulot asin pinakinabangan. Buhayon kami tanganing kaiba mo, dani na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod paman. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon na lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Dios. Maray na banggi po sa lambang saro sa tuyang. This morning.